баатаръя. Таанадта дуратайб, таанадта баяртайб, таанадта зорюулан дуугаа дууланаб. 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 Наадан дээрэ, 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 наадан дээрэ. Амар сайн, хүндэтэ харагшад, шэнэ жэлэй дамжуулганууд үргэлжэлһөөр. Тиимэһээ бидэ мүнөөдэр Буряад Уласай, мүншье бүхы дэлхэйн буряадуудта мэдээжэ дуушан, хүгжэмшэн Дулма Сонраповада айлшаар буужа ерэбэбди. Сайн байна. Сайн байна. Таанаднай нэн түрүүн энэ шэрээдэ һууһан гэр бүлынхидээ танилсуулыт даа. За. За, иигээд лэ манай энэ гэртэмнай айлшаар ерэжэ буухадатнай бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд шэнэ жэлээ угтаха гэжэ бэлдэжэ байна гээшэбди. Тиигээд минии хажууда байгаа нүхэр Доржо гэжэ нэрэтэй. Тиигээд басагамни Диана, хүбүүн, бага хүбүүмнай Дамдин. Дамдин Доржиевич. Иимэ гэр бүлэ угтажа байнабди. За, тиигээд энэ жэлнай танда хэр үнгэрөө гээшэб? За, энэ жэл ехэл гоё, ехэл хүгжэлтэй, ехэл үрэжэлтэй гээд хэлэхэдэ болохо. Үнгэржэ байһан 2025 оной март һарада би өөрынгөө ехэ тоглолто хэһэн байна гээшэб. Тиигээд лэ ехэл амжалтатай үнгэрөө. Тэрэ тоглолтонойнгоо һүүлээр лэ олон аймагуудаар гастрольдо гаража, яһала олон аймагуудые ябаабди. Ага нютаг ошожо, Эрхүү можо, тиихэдэ Шэтэ хото, Усть-Орда, Захаамин, Зэдын аймаг, Хэжэнгэ, Загарай, Хори, үшөө хайшаа ябаад ерээбди даа. Загарай. Хэжэнгэ хэлээб, ха? Аха. Юһэн, Ивалгын аймаг, Сэлэнгын аймаг үшөө ябаабди. Тиигээд танда хүндэ байна гү гээд, эндэ тэндэ ябахадаа, тоглолтоёо үгэхэдөө, танда хэр байна гээшэб? Намда, дуушан хүндэ хадаа, иимэл ажал хэжэ байхадаа, бүри досоомни бүри гоё байдаг, хүнгэн, гэртээ мүн һуугаад лэ, ну, хүбүүмни хоёртой болобо, тиигээд лэ хоёртой болоо хадань халта хатан томо болобо гээшэ даа, тиигээд лэ эжыгээ яһала иишэ тиишэнь тоглолто руу табидаг болонхой. Тиигээд дуушан хүн гэртээ лэ һуугаад лэ уйдажа эхилдэг гэжэ хүн мэдэхэ байха гэжэ һананаб. Тиигээд лэ уйдахагүйн түлөө лэ иигээд лэ тоглолтонуудые һанаад лэ ябанал даа. Тиигээд бидэ таниие дуушан, хүгжэмшэн гэнэ ха юм даа. Аха. Тиигээд та өөрын яажа дуушан болоо юмта гэжэ тэрээн тухайгаа. Дуушан яажа болооб гээд хөөрэхэ болоо һаа, ходол би энээн тухай хөөрэдэг би, олон дахин хөөрэһэн байнаб. Тиигээд тон лэ бага наһанһаа хойшо лэ дүрбэтэй байхадаа түрүүшынхиеэ тайзан дээрэ гараад лэ, тэрэ гэһэнһээ хойшо тайзанһаа буугаагүйб гэжэ хөөрэдэг би. Тиигээд лэ тон мэргэжэлээр 2008 онһоо гээд минии тон бэе дааһан, иигээд хубиин дуушан гээд лэ 2008 онһоо тоологдодог лэ даа. А танайхин гэртэхинтнай дуушан хүнүүд байһан гү гэжэ абатнай? Тиимэ. Минии гэр бүлэ тэрэ шэгээрээ хуу манай урлаг соёлдо хуу хабаатай. Минии эжымни бүхэли наһаараа соёлой байшанда хүдэлжэ, мүнөөшье болотор хүдэлдэг. арадай театрай хүтэлбэрилэгшэ, найруулагша, тиигээдшье соёлой даргааршье хүдэлөө олон жэлнүүд соо. Тиигээд эжынгээл энээхэн ажал ходо бага наһанһаа хойшо харажал, энэ тайзан гээшэ юун гээшэб гэжэ бага наһанһаа хойшо танилсажа. Тиихэдэ минии абамни баһал хүгжэмшэдэй гэр бүлын байһан. Тиигээд наһа бараһан минии эжы аба байхада. Тиигээд лэ минии абын эгэшэниинь хадаа одоол мэдээжэ, одоол суутай хүгжэмэй зохёолшо Тангатова Ольга Сунраповна, тон алдартай дууниинь юун бэ гэхэдэ, «Үдэр бүри бүри һанаандамни» гээд, одоо бүхы Буряад Республика, бүхы орон дэлхэйл хуу мэдэхэ юм даа гэжэ тоологдохоор. Тиигээд лэ тиимэ. Ямар һургуули абаа гээшэбта? Аха. Тиимэ, артистын һургуули дүүргэһэн байнаб, ямар бэ гэхэдэ, Институт современного искусства гээд лэ Монгол орондо ошожо, 4 жэлэй туршада Агын округһоо, Агын тойрогһоо 10 оюутад ошожо һураа һэмди. Тиигээд лэ 4 жэлэй турша соол тиимэ одоол дуратай мэргэжэлтэй болоод лэ Монголдо һураан соогоо Монголой «Фабрика звёзд» илажа гараһан байнаб. Тэндэһээл бүхы минии энээхэн лэ одоо мэргэжэлэй ябадал эхилһэн лэ даа. Тиигээд та 4 жэлэй туршада Монголдо байһан һаа, монгол хэлэ шудалжа болоо гү? Тиимэ. Монгол орондо ажамидаржа, 4 жэл соо хэлэмнай ехэ һайн боложо, буряад хэлэмнай бүри баян боложо, дээрэһээнь монгол хэлэ үзэжэ, тиигээд би энэ Монголдо һураан соогоо дуунуудые бэшэжэ эхилээ һэм би. Ну, һургуулиин байхадаа би бэшэдэг һэм, туршадаг байгааб, ну, непрофессионально гээд хэлэел даа. А Монголдо һурахадаа одоол тэрэ номой ёһоор яагаад дуун зохёогдодог гээшэб, тиигээд лэ Монголдо байжа, монголой соёлтой танилсажа, дуу хүгжэмтэй бүри нэбтэржэ гэхэ юм гү даа. Тиигээд лэ бүришье һаа буряад дуунууд гоёор зохёогдожо, һурагдаһан гэжэ би һанадагби Монголдо һурахадаа. Тиигээд эгээ түрүүшын зохёоһон дуун гээшэтнай. Тэрэнээ һанадаг гүт? Һургуулиин байхадаа, ну, элдэбын энеэдэтэй дуунуудые зохёодог һэм би. Тиигээд Монголдо һураан соогоо 2008 ондо «Минии хүсэл» гэжэ түрүүшын дуунуудайнгаа альбом гаргаа һэм би. Тэндэ тон энэ «Минии хүсэл» гэһэн зохёоһон гээд лэ эгээл түрүүшын, эгээл амжалтатай, урагшатай дуун гээд лэ тоолохо болоходо алдуу болохогүй. Тиигээд тиимэ даа. Эндэ гэрэйнгээ гэшүүдтэй дэлгэрэнгыгээр танилсуулха. Зэ. Доржо минии нүхэр, өөрөө хөөрыш даа. Доржо баһал урлаг соёлтой холбоотой. Мэргэжэлээрээ бүжэгшэн, бүжэг дэлгээгшэ, хатар табидаг. Тиигээд лэ найруулагша, зурагшье буулгажа шадаха. Тиигээд мүнөө энэ аялан тоглолтоор ябахадамнай бандуудайнгаа жолоошоншье болохо. Тиигээд звукооператоршье, светооператоршье болохо, администраторшье болохо, бүхы юумэ хэжэ шададаг лэ даа. Тиигээд намдал ехэ талаан боложо, иимэ нүхэртэй боложо, тэрэнээрээл бэе бэеэ ойлголсожол байхада амар байдаг гэжэ би һанадагби. Тиигээд яажа танилсаһанаа? Яажа танилсаабди гэхэдэ, үни заяанай лэ танилнууд һэмди. Доржын эжы абаниинь лэ, эгээ түрүүн эжы абатайнь би танил байгааб. Эрхүү можодо «Улаалзай» гэһэн оюутадай томо ансамбльтай, бараг 20 жэл, 20 жэлэй турша соо энэ ансамбль байгуулжа. Тэрэ ансамблиингаа томо концертнүүдтэл маанадые урижа, гоё, тиигээд лэ танилсажа эхилһэн гээшэ даа. За, басагантнай? Зэ, минии басаган Диана эжы шэнгеэр баһал эжыгээ һажаажа, дуулахашье дуратай, хатархашье дуратай, зүжэгтэ дуратай боложо, мүнөө бүхэли зунаа, бүхэли намараа энээхэн театральна кружогуудта ехэ дуратайгаар ябана. Тиигээд лэ баһал энэ жэл, 2025 ондо, Диана басагамни «Сагаан һарын дангина» боложо, илажа гараһан байна гээшэ. Энэ 2025 оной манай тон ехэ амжалта, 2025 оной «Сагаан һарын дангина» Диана боложо Иимэ гоё коронатай болообди. Но, тиигээд, Диана, дангинда юу хөөрөөһэмши даа, тэрэнээ хөөрэжэ шадаха гүш? Юун байгааб даа? Визитная карточка. Визитная карточка. Видео с хореографией. Визитная карточка, өөрыгөө танилсуулжа, хэнээбиб, хэнбиб гээд лэ. Тиигээд дээрэһээнь арадай дуу дуулаха байгаа нэгэ бадаг, эстрадна дуун байгаа гү даа, үгы гү? Эстрадна дуун байгаа, хатар байгаа. Тиигээд лэ дефиле, ещё юун байгааб даа? Үшөө тэрэ буряад шүлэгшэдэй юун байгаа, конкурс. Шүлэг хөөрөөһэмнай шуу даа. Ямар автор байгаа һэм даа, уже мартажа байнабди. Тиигээд яһала олон, хэды басагад, арбаад басагад сооһоо илажа гараал даа. Аха. Тиигээд би балай тиигэжэ дангинда хабаадаха байгааш гэжэ би балай яагаагүй байхадам, Дианамни өөрөө хаанаһааб даа тэрэ положение оложо, мама, би хабаадаха һананаб гээд лэ өөрөө эрмэлзээд лэ, аха, өөрын дураар лэ ехэл дуратай байхадань, за, тиигээ хамһалсая шамдаа дэмжэхэ гээд лэ эжынь оролдоо һэн даа. Хэр удаан бэлэдхэл? Бэлэдхэлнай нэгэ хэды, хоёр долоо хоног соо бэлдээд лэ гараа һэмди. Тиигээд би өөрөө баһа дангинда хабаадаһан, баһа дангина шүүһэн байнаб би 2004 ондо. Буряад Республикын дангина болоо һэм би. Тиигээд мүнөө эжы басаган хоёр хоюулаа дангинанууд һуужа байна. Аха. Тиимэл даа. 2025 оной июнь һарада Хакасида улас хоорондын дуушадай мүрысөөн болоо һэн. Тэрэ мүрысөөндэ би Буряад Республикые түлөөлжэ хабаадаад, гран-придэ хүртөөд ерээ һэм би. Тэрээн тухай хөөрэхэ гэжэ тэрэ мартахаяад байжа байгааб. Тиигээд энэ конкурсдо баһа 15 оролсогшод байгаа. Олон янзын республикын, олон регионуудай, ород гүрэнэймнай. Тиихэдэ Хакаси гээшэмнай би анха түрүүшынхиеэ ошожо харааб, ямар орон байдаг юм бэ, ямар хүнүүд байдаг юм бэ, тиигээд лэ ехэл намда һайшаагдаа, гоёор намайе угтажа, доол ошоходомни энэ конкурсын жюриин гэшүүд лэ, энэ Буряад Республика, энэ «От эры» гэжэ нэрэтэй энэ конкурсдо нэгэшье удаа илажа үзөөгүй байгаа гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиихэдэнь, за, яажаб даа энэ конкурсоо илаха хэрэгтэй, ондоо һуури эзэлхэ дурагүй байнаб гээд лэ өөр соогоо тиимэ зорилго табяад лэ, хоёр үдэрэй турша соо болоо һэн. Түрүүшын үдэр би буряад арадай дуу «Алтаргана». Буряад арадай дуу «Алтаргана» оршон үеын маягтайгаар дуулаад лэ, хоёрдохи үдэрынь өөрынгөө зохёоһон «Урагшаа» гэжэ дуугаа дуулаһан байнаб. Хоёр ондоо характертай дуунууд байха ёһотой байгаа. Тиигээд лэ жюри хадаа юун, нээлтэтэй, дуулаһанай һүүлээр юугээ шууд харуулдаг байгаа. Баллы, оценку. Сэгнэжэ, тиигээд лэ бултадаа хуу 10-аар лэ табидаг байгаа. Жюриин гэшүүд хадаа бултадаа 10 оноо табидаг байгаа. 10 оноо гээшэмнай тон ехэ, үндэр сэгнэлтэ. Тиигээд лэ түрүүшын үдэр дуулаад лэ, хуу нэгэ табан жюриин гэшүүд табуулаа 10 оноо табихадань лэ, зай, нэгэ халтахан досоомни найдалгүй болоо һэн. Юундэб гэхэдэ, бэшэ оролсогшодые хуу баһа хаража байна ха юм ши, хэн хэды ямар оноо абана бэ гэжэ. Тиигээд лэ хоёрдохи үдэрынь баһал бултадаа табуулаараа хуу 10-аар табиһан гэрэнь, зай, илаба хаб даа гэжэ олигой ехэ досоомни дол найдал, баяр түрөөд лэ, тиигэжэ гоё Буряад Республикамнай Хакасида яһала суута гараад лэ ерэбэл даа. Аха. Буряад Уласай ори гансаараа ошоһон гү? Аха, ори гансаараа. Манай соёлой яам. Соёлма Баяртуевна, танда ехэ баярлаа. Намайе дэмжэжэ, энээхэн «От эры» гэһэн улас хоорондын мүрысөөндэ намайе эльгээжэ, дэмжэжэ, тиигээд лэ намһаа юун дулдыдаа бэ, тэрэниие лэ бүтээгээд лэ, арга шадалаараа ерээб даа. Хүхэ номин тэнгэриие хүнхинэсэ зэдэлүүлэн, хүбэн сагаан талые хүбхэ үзэтэр доһолгон, буряад һайхан орондомнай Бурхан багшын үреэлээр буужа ерэл даа шэнэ жэлнай, амар мэндэ! Доржо, та ямар юумэ хэдэг гээбта? За, хэлэхэдэ юун, хатарша. Но, за, юу ещё хөөрэхэм даа. тон хэлэхэдэ, тон дуратай юумэмни хатар наадань, тэрээндэл ябадаг. Хатар табидаг. Хатаршан, хатар табидаг. Тиимэ мэргэжэлтэй. За, тиимэ. Дианамнай? За, би гурбадахи һургуулида һуранаб. Үшөө лингвистическэ гимнази. Лингвистическэ гимназида һуранаб. Юһэдэхи анги һуранаб. Тиигээд би 15 наһатайб. Номдоо бэрхээр һурана гүш? Тиигээд летом я ездила на такой проект «Театр и школа», который создан театром кукол «Үльгэр». Раньше он назывался Байкальской театральной школой, сейчас его переименовали в «Театр и школа». Можешь о себе рассказать? Чем увлекаешься? Какие предметы любимые в школе? То есть в будущем я хочу стать актрисой, поэтому мне больше нравится литература и английский. И эти предметы я буду сдавать, так как я в девятом классе буду сдавать также ОГЭ. И... А помимо школы какие кружки посещаешь? Сейчас я хожу в театральную школу, школа креативных индустрий. Это колледж Чайковского. К Елене, ой, к Евгении Герасимовой. Также я хожу на тайский бокс. И хожу на дополнительные занятия по английскому языку, по литературе и готовлюсь к предстоящему экзамену. И как успехи в спорте? Ну, есть над чем работать на самом деле. А так, мне нравится посещать тренировки. Тренер иногда хвалит, что я стараюсь. А также я ходила на танцы в VMD-студию, и мы участвовали в чемпионате «Движ Фест». И там мы заняли второе место. То есть у нас была команда под названием... Какое направление у тебя было? All Styles Hip Hop. Танай хүбүүнтнай ямар гээшэб? Номгон гү, али? Тиимэ, мүнөө хаража байһан байхад, байрагүй шэг мүнөө. Одоол тиимэ наһаниинь болоод байна. Тиигээд лэ, гээд хаража байхада номгон лэ даа. Бүхы юунүүд, врачууд ходо магтадаг, ямар номгон пациент гээшэб гээд лэ, шэхэ юм гү, хамар юм гү гээд лэ харуулжа һууха. Тэрэ гээд лэ юугээр шагнахада, гээд лэ нэгэшье хүдэлэнгүй, бархирангүй, бэеэ үгөөд байдаг нэгэ, хүнэй үгөөр байдаг хүбүүн, ехэ һургаалтай. Тиигээд лэ баһал дуу хүгжэмдэ дуратай л гэжэл харахаар байдаг. Юундэб гэхэдэ, иигээд лэ харахадань тойроод лэ хуу хатаржа, дуулажа байдаг оршон. Түгэлдэр хөөр минии басаган байна гээд лэ наадажа байдаг. Минии наадаха гэхэдэм, хүбүүмни ерээд намтай хамһалсаха, тиигээд лэ. Хүгжэмөөр лэ дүүрэн лэ ха даа. Аха, тиимэ. Би өөрөө түрэхэ ябаха, түрэн түрэтэрөө тайзан дээрэ гараад лэ дуулажал ябааб, тиигээд лэ хүгжэмдэ яахашье аргагүй. Одоол хабаатай гэжэл би найданаб. Аха, саашадаа баһал дуулахашье, хатархашье, бүхы юумэ хэжэ шададаг лэ. Манай Буряадаймнай урдаа хараха гоё залуу хүбүүн болохо. Аха. За, таамнай тиигээд ажалһаа гадна яажа сүлөө сагаа үнгэргэдэг гээшэбта? Сүлөө саг гээд лэ эжы хүндэшни байдаггүй лэ даа. Ажалаа бүхы юумэ үрдижэ хээд лэ гэртээ ерэхэдэшни хүбүүншье хүлеэжэ байха, гэртэшье гэрэй ажал олон гаршаад байха. Тиигээд лэ хүбүүнтэеэл байгаад лэ хүбүүгээ мүнөө хүмүүжүүлжэ, хэлэндэ оруулха гэжэ оролдожо байнабди. Тиигээд лэ тиимэл, тиигээд лэ сагнай үнгэршэдэг лэ даа. Ехэнхидээ тиигээд лэ, яахабши, дуугаа дуулаад лэ, аяншалаад лэ байдагбди даа. Зундаа яажа амарабат? Зундаа балай амарһаншье гээд лэ хэлэхэдэ, юун гэхэб даа, ходол түрэ найр лэ бүхэли зунаа боложо байдаг юм даа. Тиигээд лэ ходо зун лэ бидэ артистнуудта эгээл ямар байдаг, ехэ ажалнай тон ехэ байдаг зундаа. Мүнөө тиигээд намартаа халтахана бараг болохо. Тиигээд би мүнөө аяншалжа, аялан тоглолтоор ябаад ерэхэ юм биб даа. Энэ жэл хоёртой болоо. Тиигээд хоёртой болоходонь, үшөө жаахан байгаан дээрэнь гоёхон нэгэ клип гаргаха байгааб гээд лэ, тэрэ хүбүүндээ зохёоһон дуугаа клиптэй болгоо һэм би, «Хүбүүмни» гэжэ нэрэтэй. Ёдондо жэл хүбүүнэйнгээ үеын тараалган хэхэдээ энэхэн дуу зорюулаад, презентаци хэһэн байна гээшэб. Тиигээд мүнөө танай анхаралда хүбүүндээ зорюулһан дуунаймни клип хаража хайрлыт даа. Хүбүүмни, минии дурамни, хуби заяанай бэлэг хэмни. Намайе шэлэжэ ерэндээш, энэ дэлхэй дээрэ би тон жаргалтайб. Намайе шэлэжэ ерэндээш, энэ дэлхэй дээрэ би тон жаргалтайб. Яһан хөөрхэн гээшэбши, алтан хүбүүхэмни, ямар һайхан гээшэбши, наһандаа жаргалтай ябаарай. Үбэмни, минии нарамни, амидаралайм азадални. Урма баяр асарһандаш, үдэр бүри би тон жаргалтайб. Урма баяр асарһандаш, үдэр бүри би тон жаргалтайб. Яһан хөөрхэн гээшэбши, алтан хүбүүхэмни, ямар һайхан гээшэбши, наһандаа жаргалтай ябаарай. Яһан хөөрхэн гээшэбши, наһандаа жаргалтай ябаарай. Наһандаа жаргалтай ябаарай. Та ерэхэ жэлдэ та ямар түсэбүүдтэй гээшэбта? За, ерэхэ жэлдэ би өөртөө томо гэгшын түсэбүүдые табяад байнаб, уридшалан хэлэхэ болоо һаа даа, апрель һарада өөрынгөө хубиин одоо томо гэгшын тоглолто ФСК соо табиха гэжэ мүнөө бэлдэжэ байнаб. Тиигээд энэхэн томо тоглолто одоо гоёор үнгэрхэ гэжэ найданаб. Одоо бүхы Улаан-Үдын бүхы уран бүтээлшэдые урижа, тэрэ томо ФСК-гай тайзан одоо бүглэжэ, гоёор лэ хүн зониие хүхеэгээд лэ гайхуулха, тиимэ зорилготой. 20 жэлэй турша соо ямар юумэндэ һураабиб, ямар шатада, ямар уровень гээд хэлэел даа, какой уровень я достигла. чему я научилась и что я хочу ещё сказать гэдэг, а, Дамдинка? Намнай энеэдэтэй юумэ хөөрэнэ гү? Тиигээд Доржо минии нүхэр одоо хамһалсаха, бүхы зохёон байгуулхын талаар одоо харюусалгатай. Басагамни баһа хабаадаха, эжытэеэ хамта дуулаха, хүбүүниинь баһа дуулаха, эжытэеэ гаража дуулаха гү? За. Тиимэл байна даа. За, тиигээд таанаднай Буряад ТВ субагаймнай харагшадта, манай нютагаархидта шэнэ жэлэй амаршалга хэлэжэ үгыт. За. За, хүндэтэ харагшад, энэ гаража байһан шэнэ жэлээр та бүгэдэниие хани халуунаар манай гэр бүлын зүгһөө амаршалжа байнаб. Энэ шэнэ жэлдэ шэнэ найдалтай, бүхы ямар зорилгонууд байнаб, ямар түсэбүүд байнаб, бүхы хэрэгнай хуу бүтэсэтэй байгуужан, һанаһан хэрэг хуу номын ёһоор бүтүүжэн, тиигээд лэ харгытнай арюун сэбэр, бүхы талаар нээлтэтэй, тиигээд лэ урагшатай ябахатнай болтогой гэжэл үреэхэ байнаб даа. Болтогой. Болтогой. За, тиигээд Доржо, Дулма, танда манда урижа угтаһандатнай ехэ баярые хүргэнэбди. Ерэхэ 2026 ондо шэрээтнай сагаан эдеэгээр, мяха шүлөөр, буузаар элбэг, баян лэ байг лэ. Тэгээд таанаднай үбшэ хабша, үбшэ ханяада мэдэнгүйгөөр, элүүр энхэ, гэртнай хододоо энеэдэн дүүрэн байхын болтогой. Болтогой. Хүндэтэ харагшад, дамжуулгамнай иигээд лэ дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.